Tapi tenang, Reki. Main serius boleh? Jauh. Power, bagus, power. Masuk itu, eh. Oh, salah lia kayu. Oh, kayu berbeda. Kalo Mican pukul musti maso, ambe, karna water pass. Ayo, ayo. Ya, coba bisa. Ini saya nak serius supaya dia ramai. Itu pukul rayu, rayu manis skali. Buka abis ini to. Main kayak pandang enteng. Oh, yang tadi mau pandang enteng, tadi, oh, pandang enteng terus. Nah, nanti su lewat baru gugup. Harga dia mana sih? Dari tadi. Datar. Itu smash, smash, smash. Beta ingat macam ini. Oh, berarti nanti produksi. Ah! Makin dos kita. Tapi tajam. Tapi yang penting keras. Iya. Yang penting babunyi itu. Komite seng maeng-maeng e. Main serius boleh. Komite belum serius lagi. Mama, itu sambunyi akang. Dia pung badan bobo bagus e. Hah? Dia pung badan bobo bagus. Kasih dia sebentar. Ayo, yo, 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 yo. Minimal teman-teman dapat main semua. Ya, ya. Biasanya paling gemuk juga. Dong kalah servis tarus e. Mungkin itu smash skali-skali karingat. Jang lari lai, jang lari lai. Seng usah paksa lai, oh. Seng usah paksa. Kalo itu red dong, Bang. Iya. Kalo yang itu. Tadi kalo red, di red dong, Bang. Jang lari, jang lari. Ih, bagus e, Boka e. Boka uru bagitu sadap tu. Siapa? Ini dia punya pulang nih dia. Dia bayang-bayang nih. Orang khusus saja, Bang. Iyo, ale. Dia mengerti. Mana kita tahu dia pung orang mati di mana, Bang? Malas e? Itu kalo pateng boleh e? Iya. Itu. Baru bengko-bengko. Badan bengko, mata bengko, semua bengko. Dapa kena, dapa kena. Dia guru mana? Coba. Ini Red Bull tadi malam lari dari keluar. Ya, no. Tadi kalau salah, satu pinggang ya. Bisa baca. Dong kasi gol, bola balik. Dari tadi beta dengar om suara. Iya. Dari tadi orang kaluar e. Barang terus, pada itu to. Siap, Retno, su kasi siap. Iya. Sapa menang? Johnson? Enam. Tipis, ya? Tenaga masih bagus e. Wih, masih kancang padahal e. Kancang, kancang, kancang. Daerah kosong sana, space sana. Antua seng tertipu e. Antua baca bola bagus. Iya, ale. Ada. Begitu ka? Tembak. Tadi ada bola itu, masuk tadi, main cantik. Dia mau bunuh deng dua flower tadi tu. Biasa orang tutup kelas, tapi dia mau buka. Ya, salah. Kasi harapan palsu. Dia memberi harapan palsu e. Ya, coba, Om. Banya orang belum main. Silakan. Main lagi nih. Jaga tangan, jaga tangan. Ya, buka. Wis, buka deng Wis. Bobi, Wis, Bobi.